se je odzvalo na to našo duhovno. Kot veste, danes je bilo redna skupščina civilne inicijative izbrisanih aktivistov Slovenije ob 20. obletnici izbrisa, kar nam 20-letnica izbrisa ne pomeni veliko, temveč 10. obletnica boja izbrisanih za svoje pravice. Res, da smo izbrisani malo prenehali s svojim delovanjem, ker tudi nismo vedeli, na kjer ga največ tako pritiskamo, ker vemo, da v naši politiki je bila v bistvu politična kriza. Ne. Zdaj smo se podločili pač, da bomo naprej šli z našim bojem. Naš boj še zdavni ni končan. Mogoče smo zgubili kaj neki dubel, ampak gremo naprej. Kar je najbolj bitno, danes smo sprejeli to neke za nas, po našem mišljenju, zelo dobre predloge. Prvi je recimo resolucija, v kateri naj bi izbris imel vse elemente etničnega čiščenja in pa socialnega genocida, ker mi pobrali so ljudem stanovanja, avtomobile, denar, seživo, zavarovanja in še danes ne priznajo, da je to bila velika napaka politike in pač tudi opravičilo za zmerjanje, da smo agresorji, da smo pripadniki JLA in da smo par nepismenih čistilk, kar to je žalitev za nas in zahtevamo od gospoda, ki je to izjavil, da smo pač agresorji, pripadniki JLA in pa nepismene čistilke tudi opravičilo, kajti to je nedopustno, da en politik tako govori o ljudeh. In še enkrat bi podaril sem medijem, da ni vprašaj državljanstva. Tle državljanstvo nima benga pomena. Pomen je stalno bivanje, ker mi smo imeli že pridobljene pravice stalnega bivanja v Republiki Sloveniji. In nas so zbrisali. Na vprašanje, zakaj niso brisali Avstrijce, Francoze, Nemce, Italijane, je bil odgovor, da so oni imeli urejen status Republike Slovenije. Prej smo ga mi imeli kao oni. In zato ne govorijo več, da smo si sami krivi za to, kar ni res. Ker imamo tudi ljudi, ki so dobili državljanstvo, pa jim je bilo odzeto in vse, in ni vprašanje državljanstva. Naslednja stvar je, da je treba pritisniti na vlado Republike Slovenije za dopolnitev k temu zakonu, za pridobitev stalnega bivanja, ker vemo, kakšni pogoji so, da je težko dokazati, enemu, ki je bil deportiran iz Republike Slovenije, je težko dokazati, da je on bil deportiran, ker te dokumenti ne obstajajo več. Leta 2002 je policija uničila vse dokaze o deportacijah. Tako da apeliram na politike, da naj nehajo s takim arogantnimi, da smo si sami krivi, ker si nismo, ker naj pokličejo Bavčarja in vse ostale, takrat, ko so bili na oblasti, ko so sprejeli izbris, čeprav so bili opozorjeni, da to lahko Slovenijo zelo košta, ta izbris so odločili se in so nas izbrisali iz registra stalnega bivanja. In moje mnenje in mnenje večine je tudi, da krivci za izbris bi mogli odgovarjati, čeprav pravi, da je to zastaralo, ne bi smel zastarati, kajti to so velika kršitev človekovih pravic. To je zaenkrat od mene vse, pa bi prepustil še besedo. Irfak, se oprečujem, nisi kazal tačko, ko smo izglasili. Resolucija. Prosim, da ne svoje interpretacije, da daš nekaj. Ne, resolucija sem povedal. Tačko, ne je rezolucija, ima pet točk. Torej, točka ena je rezolucija, točka dva je to, točka tri je to, točka štiri je to, točka pet je to. Če se leda. Prepušta se mnemo. Bubanj, če reči. Pa je li ima on to napisano? Čekaj, ti si oficijalni tu. Nimam, ali mogu ja da kažem o tome, posebno u mom predlogu. Pa to je drugo, ali ja kažem da on nije rekao pet tačaka koje smo izglasali, ako izglasavamo, pa ih ne saopštavaš medijima, ja ne učestvujem u tome.
Budite, budite tolerantni, strpljivi, sve ćemo rešiti, nismo vremenski ograničeni. Pazi, to se ne priča šest dana, to, je, to su tri rečenice. Jeste, ja razumijem njegovu reakciju, zato što on razume da je danas zgodovinski, istorijski trenutak. Nikada društvo i izbrisani nisu više bili odlučni i aktivni u svojim namerama. Zašto? Prva tačka dnevnog reda je bila usvajanje rezolucije koja je potpuno jasna, koju je potvrdila Sveta Stolica i gospodin Papa, da je izbris imao sve elemente etničkog čišćenja i socijalnog genocida. Svakome razumnom čoveku je ovo jasno. Cela Slovenija, ceo svet zna za istinu tako pomućenih umova koji su se drznuli da čoveku uskrate sva ljudska prava. Čak su se drznuli da naprave referendum o ljudskim pravima. Znači protiv izbrisanih, protiv ljudskih prava. To ne poznaje ni jedna kultura, ni jedna civilizacija. Najveće škode su normalno otrpeli izbrisani, a najveći gubitnik u svemu to je politika Slovenije i slovenski politik. Na desni i na levi strani. Zdaj i ti levi prehitevaju po desnom pasu. Najveći gubitnik je slovenska politika kad je Stan Dejanj sebe zaprla u sa gospodarska i ekonomska vrata. Kamorkoli grem me prašaju, ali je to moguće. Ali je resto tako se zgražaju na tem početi. Zato prosim u sve pristojne da pokažeju da imamo sve institucije tukaj, da se ne rabimo obraćati na druge institucije po Evropu i svijeti, da pokažeju da su funkcionalna i pravična pravna država i da imaju snage da na jedan fin način rešimo taj problem. Naši zahtjevi su minimalni. Minimalni. Ono što smo imali da dobijemo kao što su nas tako izbrisali da dobijemo. I tako dalje. Vidite, samo malo volje treba imati. Mi smo danas usvojili i još jednu tačku dnevnog reda, a to je da tražimo individualnu i kolektivnu rehabilitaciju svih izbrisanih. Ja neću da živim u društvu koje će da me žigosa, da me proziva kao neprijateljom, kao suvražnikom. Kome su potrebni neprijatelji? Ima ih. Neka ih traži na drugom mjestu. Ja nisam neprijatelj. Izbrisani nisu neprijatelji. Mi delimo istu sudbinu ovog naroda. Ovo je naša domovina, ništa manje, ništa više nego vaša. I ne dozvoljavamo više da nas delite na divlje i domaće životinje. Znači, molimo samo razumevanje. Naši stavovi su potpuno jasni. Nas razumiju svi dobronamerni umovi.
i ljudi, i društva, i stranke. Još nešto. Ovo nije samo naš problem i naše politike. Ovo je evropski problem. Danas mediji tako dobro funkcionišu, iako imaju svoje urednike, da se malo našali, da moraju urednicima da ispostave račune, jer ih oni plaćaju, izvinjavam se. Ja malo kumora i tako. Znači, mi ne tražimo puno, samo tražimo da dođu do spoznanja da treba govoriti istinu, da nas rehabilitaju, da nas integrišu u društvo. Mi trebamo integraciju. Mi trebamo zajedničku sudbinu ovoga prostora. Mada, glavno pitanje svih pitanja društva je, sa čim se ja normalno ne slažem, je odškodnina. Nikakvi zakoni nama nisu potrebni. Svaki dobronameran čovjek zna da ne smije napraviti škodu drugemu. Čemu? Pa narediš škodu, za to moraš odgovarati. To su pravila kiveljaju po cijelom svijetu. Na koncu koncev to su i Božja pravila. Sve je jasno. Samo malo zdrave volje razuma. Po Božjim pravilima sve će biti rešeno. Iskreno želim da se naši problemi što prije reše, odnos da sramotu i ljagu koja je politika napravila sebe i svom narodu opere na jedan fin način. Posebno bi se zahvalio nevladnim organizacijama i onima koji su pisali i snimali filmove o nama. Posebno bi se zahvalio onima koji su nam spasili živote. Koji su nam pomogli, koji su nam izašli u susret. Nudili su nam ilegalna zapošljenja i tako dalje i tako. Sve je to radio slovenački narod. Puno hvala slovenačkom narodu, puno hvala našim prijateljima i dobrim ljudima i srećno. Hvala.